Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 27 di mei, ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe nos compania di telecomunicacion Setar ta firma acuerdo cu Tele Aruba pa transmision di e weganan di e Copa Mundial di FIFA 2026 cuminsando djahuebs 11 di juni. Ademas, parkeo den e zona turistico ta un caos. Minister di Infrastructura a indica cu gobierno tin diferente solucion structural cu ta trece alivio n'e area menciona aki. Tambe, Meteo Aruba ta indica cu e asina yama El Niño tin efecto riba tempo actualmente na Aruba tin biento y stof mas di lo normal den e atmosfera. Y den internacional, Europa Occidental ta enfrentando un calor extremo, candela forestal y escasez di awa, mientras un intenso ola di calor ta bati record den varios pais. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Awe mainta den presencia di Minister di Deporte Gerlin Croes como tambe Minister di Telecomunicacion Rene Herdé, Setar y Telaruba a firma oficialmente un acuerdo pa transmision di tur weganan di Copa Mundial FIFA 2026. Esaki lo kuminsá djaweps 11 di yüni ku e partido inaugural entre México i Sur Afrika na México City. E torneo mundial aki lo tuma lugá pa promé biaha den tres pais, México, Merka i Canada, i por mira tur 104 partido eksklusivamente na Telaruba danki na Seitar komo patronisador prinsipal ku ta hasi tur e transmishonnan posibel. Kopa Mundial di FIFA ta kuminsá aki 15 dia. Den nomber di tur nos coleganan, tur e pueblo en general cu danki na Seitar esaki ta ora haci posibel. Nos ke agradeci Seitar un biaha mas pa e confiansa cu nan a duna nos, e espacio pa nos por a negosha y yega asina leu cu awe nos por anuncia cu nos Tin un kontrakt i ku nos ta Seita ta e sponsor prinsipal di Mundial 2026 pa kobertura na Aruba. Danki. E momento a yega pa firma kontrakt ku FIFA, un momento ku nos a anhelá pa basta tempu, nos tin hopi tempu bezig ku esaki, e no tabata negosiashonnan fásil ku FIFA e biaha aki. Dus mi a duna un danki i un pabien tambe na Giovanni, e team di Telaruba completo i e coleganan di Cedar tambe cu a asisti den esaki pa haci el posibel cu awe mainta nos por firma. Mi ta kere un un noticia hopi importante i hopi positivo pa henter pueblo di Aruba pasobra mi ta kere fanaticonan di futbol ta ta grandi na na Aruba i hopi famianan ta look forward na e temporada di di World Cup pa por wak weganan huntu ku familiarnan, huntu ku amistadnan. Un momento pa bin huntu, un momento pa pleito ku otro tambe pasobra tur hende tin otro ta apoya otro teamnan. Esei ta trese un union tremendo den komunidat i un momento pa bond ku otro i kompartí ku otro momentonan emoshonante. I foral awokinan ku nos hermana Isla Kòrsou ta den dje, mas motibu ainda pa ta pegá na nos televishon pa pa apoyá nan den tur esaki. Faktornan ku ta promé biaha ta sosodé den e mundial aki. Entre otro, nos ta bai tin 104 partido den lugar di e 64 tradicional. Nos ta na tres pais, tres diferente pais, Mexico, Merca y Canada, cual tambe ta haci e diferencia di horario. Tin algun weganan ta merdia, tin algun cu ta marduga, dje dos or dje anochi. Dus motibo suficiente pa bo sintonisa Telearuba y zorg pa bo sigui tur e weganan na canal 23. Nos ta bendiciona In ieder geval di tin e oportunidat pa tin tur e medionan aki di komunikashon aktivo, pero nos no ta realisá in the background kuantu tin ku sosodé pa hasi esaki posibel, no? Negosiashonnan ku e organisashonnan internashonal, ku FIFA, e standaardnan ku ta wòrdu rekerí tambe di parti nos planta nashonal mester Aruba, e parti organisatorio pa tin un ekipo ku por hasi esaki posibel, ku por karga lokual ku ta rekerí. pa e transmisionnan necesario, pero mas cu otro cos na fabor di Aruba, nos gradicimento inmenso, zowel na Setar y na Telaruba, pa haci esaki posibel pa pa den e proximo temporada Aruba por biba y ta parti di locual cu ta Copa Mundial 2026. Pa nos, sigur como gobierno, no solamente e aspecto di tin e disponibilidad aki pa ofrece esaki na comunidad ta importante, pero sigur di parti di e aspecto deportivo cu Aruba, nos muchanan, nos hobennan, nos deportistanan tambe por wak y por biba mei e momentonan aki cu esaki por ta un inspiracion pa nan tambe. Esaki ta un bunita ehempel di e recursonan cu nos tin, tecnologico, humano, financiero, e posibilidadnan pa conecta cu resto di mundo y trece loke henter mundo ta anhela trece pa henter Aruba. Mester kòrda ku nos a haña akseso na tur e weganan. Awor ei e direktor di Telearuba, señor Giovanni, ta konta mi ku no tur pais a logra esaki. Esaki ta dor di esfuerso ku a hasi huntu Setar i Telearuba, Minister di Deporte i mi ròl tabata perkurá pa e konekshon tuma lugá i pasei mi ta sinti kansá, pero e e kontento, ègt nos mester ta kontento ku komo pais chikitu nos ta logra ta ariba e, pa mi sa, e promé rei pa wak tur e weganan. Den otro noticia, hopi local ta kehando cu no tin lugar mas pa parkeer den e area hotelero. Minister Herdey ta reacciona riba e situacion actual di parkeo den e area di hotel na Palm Beach. Minister a indica cu gobierno ta consciente di e problema di parkeo den e area, specialmente den e zona caminda diferente hotelnan y negoshi turistico ta concentra. Segun e minister a indica cu actualmente gobierno ta evaluando diferente opcion y posibilidadnan pa yega na un solucion structural y duradero. Absolutamente. E e lo mester ta un preocupacion cu nos tur pa pa hopi aña caba. Pasobra nos tin hotelnan di cinco estrella, Aruba ta conoci mundialmente pa su beachnan, pa su hotelnan, pa su servicio di restaurantnan, taxinan ta bon, infrastructura di aeropuerto fantastico, pero nos tin un situacion cu ta simplemente mahos. E paramento den banda di Palm Beach e ta gewoon mahos. E ta inefisiente. E otro ku bo por pone aserka tambe e situashon di tur e palapanan i shopnan chikitu ariba e asera hanchu einan. Pa esei huntu ku kolega Wendrick Cecilia, minister di turismo, nos ta trahando riba un plan integral pa henter e área. Pa mi si bo por kuminsá for e banda di Eagle Beach bai te Arashi. Kon nos kier pa e struktura ei te i kon nos ta bai perkurá pa tin sufisiente lugá di para sin ku bo ta haña paramentu schots en scheef modo di bisa, pará kant'i asera kaminda hende no por kana, kaminda bo por sali pasobra outo ta dal bo, bo por krusa kaya pasobra tin muchu hopi outo. E ta hopi mahos. Ineficiente mahos nos no por sigui cune, hunto cu Minister Cecilia pronto nos ta presenta un plan p'esey. Un hotel, cualkier negoshi haya permiso pa pa construi, nan ta haya tambe un como sa un prescripcion di cuanto lugar di parkera mester pa nan clientenan y pa nan trahadornan. Obviamente den hotelnan esey no a bay bon. Den kombersashon ku hotelnan lo lo esaki lo bira riba mesa i pa nos parti e e e gasto, e kosto di krea i mantené esaki. Pasobra pa e hotelnan mi por imaginá mi ku nan no lo ta kontentu ku nan trahadónan tin un lugá i para sigur serka pa nan por bai trabou i bai kas despues. Ma tur doño trabou kier pa nan trahadó tambe ta di ta sigur di su auto no ta wordo hijack niun caminda, e ta un lugar caminda tin luz, caminda tin mas trafico y e ta sigur y no leu. Ke men cu den e area ey di hotelnan nos tin cu bay haya solucion. Mi a wak algun diseño cu Minister Cecilia tin caba, ke men cu ta cuestion di planea, ehecute pa once and for all, pasobra nos tin Cuanto aña ta e añanan 65 caba nos tin e prome hotel y nos no a resolve e problema awoki. Meneer den palabranan di di Minister Cecilia, awo ta e ora pa nos bay di dje. Ora nos bolbe, efectonan di El Niño por ta ocasiona bientonan fuerte y hopi stof, segun Meteo Aruba. Tambe experto den impuesto ta splica di algun confusion ora cu mester haci pagonan riba impuestonan habri. Nos ta bek mesora. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 15,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Ainda bo ta sinta ta warda pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.away! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Good morning, Canada. Time to kick. Durante entrevista cu David Barkmeijer di Departamento Meteorologico di Aruba a informa cu ta predici un temporada bou di nivel. Por ehempel, dianan normal di tormenta ta 14.4, pero ta spera 13. Ademas, el a agrega cu for di luna di mei pa juli mester tene cuenta cu efectonan di El Niño. Caso aki, loke tanto Colorado State University como NOAA nan ta predeci ongeveer un temporada un tiki bou di nivel, pero no mucho cos. E por ta precies, laga nos bisa, e ta hang af tambe di condicionnan di El Niño cu cosnan. Normalmente un averahe ta di 14.4, pero den e caso aki nan ta verwacht 13. Ei bo ta mira caba un tiki mas abou cu normal. Dianan di tormenta normal ta seis 9.4 dia. Awor aki nan a bai un tiki na 55. Seis orkan normal ta 7.2. Shete pa dor e tin un kòma su tras, dus un desimal dor ku ta averahe, no? Major hurricanes, dus orkan mayor lo ta dos, normal ta 3.2. Sí. Awor aki ainda tin un El Niño Watch di mei pa juli. Nos ta verwacht ku El Niño por drenta anto pa fin di e temporada di orkan òf e partinan mas aktivo di temporada di orkan e El Niño por ta bastante fuerte. Anto tur e kos aki ta hasi un diferensha den klimatnan di sierto paisnan. Manera nos ta wak awor aki mes, anke ku e temporada aki ta e temporada ku nos tin bientu mas haltu, pero el a hou hopi. Plus nos tin e Sahara Dust tambe ku ta tene e atmósfera seku. Esei tambe ta un ròl den ku úniko kos bon ku Sahara Dust ta hasi ta e ta hasi ora e kabe pasa e ta hasi e lugá vruchtbaar, that's all. Pero de resto ta kosnan problema so tin ke kuné. Durante un entrevista ku eksperto den e ramo di impuesto, señora Carly NG. ta elaborá riba e tópiko di belastingnan habrí. Ta asina ku tin kontribuyente ku ta paga riba belastingnan habrí pero no ta indiká presisamente riba kiko asina nan kier hasi e pago. Kaminda esaki ta trese konfushon. Señora Carly NG. ta splika mas. Haña mi ku hopi hende, vooral hendenan mas grandi, ta yega Belastingdienst, ta yega un MFA, anto nan kier paga riba un deuda ku nan sa ku nan tin. Pero kiko ta pasa ta, nan ta yega hopi bia bisa, ey bo sa kiko, m'a bin paga shen florin riba e kuenta habrí ku mi tin. Hopi biaha nan no ta bisa presis riba kiko nan kier paga i esaki ta bira un problema. Dikon e ta bira un problema? Pasobra e lei di invordering, dus e lei di kobransa di belasting, ta bisa ku nan ta apliká promé pagonan riba e butnan i gastunan promé ku nan aplik'é riba e belastingnan habrí. Pero, p'esei eigenlijk, basta un par di aña pawor, nos ta traha ku betalingskenmerken i aanslagnummers. Nan ta e mesun kos, dus ami lo sugerí boso pa ora boso bai paga, semper tin esaki na man pa bisa mi ke paga riba tal number òf mi ke paga mi erfpacht di tal aña. Pa evitá e ora ei ku nan ta bai apliká e pago riba algo ku a verjaar òf ta den verjaar pa e ora bolbe alargá e periodo ku sinku aña ku nan por bolbe kobra. E otro ta tambe hopi biaha nan ta haña kobransa. Manera mi a splika anteriormente, nan no ta paga tino òf wòri di wak realmente mi debe e suma aki. Nan a verwerk por ta mi aangifte ku mi a entregá. Si ta AOV so mi ta haña, eigenlijk SVB ya a retené bo prima di AZV. Dus eigenlijk bo no ta supos di haña kobransa adishonal, a ménos ku bo tin otro penshonnan òf otro entradanan pa kual e ora ei e base di kobransa ta bai varia. E promé tak di un ámtenar ta servisio na nos komunidat. Esaki a verwater ku Covid, hopi. Anto hopi biaha vooral e penshonadonan no sa unda nan mester bai. Pasobra hopi biaha nan no ta haña informashon òf nan no sa unda pa buska informashon òf pa sa, oké, esaki mi debe òf mi no debe òf kiko e proseso ta ku mi por enkaminá. E karta ku nan ta haña hopi biaha nan no tin habri nan. Esaki ta un problema? E ta un problema no solamente pa e penshonadonan, pero eigenlijk mi ta kere e ta den nos kultura, pasobra hopi hende tin miedu di belasting. Anto kiko ta pasa ta, mi ta pone un banda, mi no ke deal kuné ainda. Anto esei eigenlijk ta hasi problema un tiki mas grave, pasobra si bo no atendé kunele na tempo, e proseso di belasting òf di kobro di belasting ta sigui. Anto kada bia ta bira mas grave i kada bia nan manda bo un kobransa, nan ta kobra bo gasto aserka i interes pasobra ku bo a keda tantu tempu sin paga. Mas aki rato televidente workshop di airbrush ta laga hobennan inspirá i kier siña mas di e arte. Tambe eksperto ta rekomendá pa hobennan drumi ocho pa dies ora i ta ménos konsentrá riba selular. Keda ku nos. Emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all-in-one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America, by Garnier. Y sigur den centronan di Ciudad Playa y San Nicolas. Nos ta cuminsa awe na Playa, nos ta bay sigui San Nicolas y cu e reorganisacion di tur nos organisacionnan nos ta bay percura di nos banda di gobierno pa haci loke por, loke mester pa tene nos pais limpi. Pero manera señor Arnhem, meneer Prome Minister a bisa, nos no por hacié nos so. E pais aki ta di nos tur. E pais aki nos tur tin cu mantene. No ta bo responsabilidad, no ta mi responsabilidad, ta nos responsabilidad. Ban hacié, ban cuminsa awe. Danki. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Masha pabien Onderlinge Hulp, cuarenta aña e seguro di entiero mas grandi y esun cu e mihor servicio. Cu por ehempel, cobertura gratis ora biaha y ora segura muchanan. Pa generacionnan caba esun di mas solido. Huh? Unda mi bola keda? Maybelline New York, looking for the secret to glowy looking skin? New Lifter Plump and Glow Foundation, 90% skin caring base. Plumps and brighten skin. New Lifter Plump and Glow Foundation, Maybelline New York. Ready for this grand occasion. The atmosphere is spine-tingling. Mister Frogs Art Lab a organisa un workshop pa hobennan pa asina e grupo haya conocimento con pa usa e tecnica di airbrush den pintura. Greg Mister Frogs Oelers cu ta instructor di e workshop a indica cu e participantenan tabata super anima caminda usa loke a siña y aplica esaki den un pintura final. Segun Greg, e tipo di arte ta sigui evoluciona. El a cuminsa na haciendo workshop pa hende grandi, pa adulto, y mi tabata haya hopi aanvraag ki dia mi ta haci un pa mucha y awe tabata e prome pa mucha y e ta successful, sold out di biaha y e muchanan ta impresiona mi cada stap cu nos bay den e proyecto cu nos ta bezig cune awe. Arte di airbrush, ke muchanan mes ta pensa dje esaki? Mi tin comentarionan durante merdia, durante merdia un par di mucha bisa mi, Meneer, si mi no logra cu scol, Sa ki mi ta bai hasi? Ke mene ora ei e tin un klik ku e interes ta grandi i kada rato ku nos hasi un stap ku nan den e proyekt den e parti airbrush na nan kara nan wou manera boso por wak e solo tin nos e solo no ta pordoná i e muchanan no ke kwit nan ta sigui i nan ke sigui i manera mi ta bisa e ta meskos un regalo mas bo keda habri mas bo keda bai mas bo wak kosnan come alive Mas nan kier sigui pa wak e final. E workshop pa mucha ta un dia, normalmente adulto ta dos dia, nos ta haciel e djasabra y djadomingo nuebe pa cinco, pero mucha nos sa cu ta hopi pisa pa nos haciel dos dia tras otro, entonces nos a kies pa haciel e un dia so. Awe nan ta haya djis e basico, manera nos tabata den comienzo un tiki dudoso con nos ta bay, aangezien cu e adultonan tabata tin un free choice of design, nan mes por a bin cu nan idea, anto asina nos ta ta besey ta dura dos dia, pasobra nos ta bay door di nan pensamento, anto crea nan pensamento riba e surface cu nan ta ta bezig. Den e caso di mucha nos a prepara un plan, nos a kies tres monumento di Aruba, cual ta Lighthouse, Divi Divi Tree y e Anker, antobra kombiná eseinan riba un mini hut, antobra bin ku fun un struktura, antobra asina splika nan from di A tot en met Z kon pa hasi e proyekto ei, pa asina nan komprondé tambe kua parti ta parti airbrush, kua parti ta parti pa usa pensil ku acrylic verf. Nos plan ta pa otro aña despues di karnaval pa bin ku un otro workshop di mucha por ta un tiki mas avansá. Mi ta wak Hopi potencial awe entre awe y ya hende ta puntra mi caba ta bay tin un next class pasobra nan kier p'e mucha sigui. Manera tur hende sa mi situacion, nos a cabi firma na Merca, mi tin hopi project na Merca bezig, mi ta haciendo mi best pa haci un workshop pa adulto e aña aki ainda pero pa mucha otro aña despues di carnaval. Di ki edad e muchanan por cuminsa den e tipo di workshopnan asina? Wel, esun di mas chikito cu nos tin awe ta seis aña y si bo wak e perform, increibel. Pero mi tin e muchanan entre dies te cu diescinco aña awe. Dus entre, eigenlijk entre awe ta seis cu diescinco aña. Con pa tene contacto cu bo? Bo tin un Facebook page of algo asina? Corecto, bo por haya nos riba nos website www dot misterfrogscustom dot com Of riba Instagram Mister dot frogs underscore customs bo ta haya nos tur informacion. Mas tanto riba nos website bo por haya tur informacion, workshopnan cu ta bay tin, eventonan cu nos ta bay ta presenta den dje. Next evento pa nos ta bay ta Art Fair si mi no ta era, eynan nos ta bay tin un stand, boso por bishita nos. Djis sigui nos riba social media. Un estudio ta mustra ku mayoria di hóben ta pasa mas di un ora riba nan selular na skol i promé ku nan drumi, i esaki por afektá nan kalidat di soño. E ta rekomendabel pa hóbennan por drumi ocho pa dies ora tur anochi. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta splika nos mas tokante algun tips pa mayornan kon pa yuda nan yu ta ménos riba selular. Segun un estudio nobo, mayoria di hóben ta pasa mas di un ora riba nan selular den dianan di skol. Resultadonan ta mustra ku esaki por stroba nan ku e kalidat di soño. E investigashon no ta konektá e uso di selular anochinan ku konsekuensianan negativo. Sin embargo, tin studio ku ta mustra ku alterá bo soño por tin impaktonan negativo. Entrená bo funshon kognitivo. emoshonal i salud mental. Algun tips por ta, Krea un plan familiar pa hasi uso di aparatonan digital, pone orarionan fiho pa por usa e aparatonan elektróniko, komo tambe organisá aktividatnan ku no ta inkluí produktonan elektróniko. Un otro tip por ta laga aparatonan elektróniko pafó di kamber ora di bai drumi. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. E aki rato 21 miembro di Paddle Warriors BMX Racing Team ta kla i uniformá pa e próksimo kompetensianan. I den notisia internashonal kompania kanades ta demandá e kompania di China esta Shein di a hòrta su diseñonan. Nos ta bèk mesora. Soccer? Yeah. What about soccer? Control of the ball. Like this? As in, like English football? Right. It's very good. Gotta go. 2026. It's when history will be made. It's when three nations and 16 cities will unite as a single host. 2026. The FIFA World Cup is coming, and we can't wait. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den deporte, Pedal Warriors BMX Racing Team a presenta e uniform di e team hunto cu nan patronisadornan. 21 miembro den diferente categoria ta forma parti di e organisacion deportivo den cual ta preparando pa un careda cu lo tuma lugar na Parke Curason na Yaburibari djasabra awo 30 di mei. Pedal Warriors BMX Racing Team uniform. Wow, danki. Wow, tremendo. Bon, awe tardi oficialmente nos team a ta haci e bautizo di nos uniform, uniform nobo bou di nomber Pedal Warriors BMX Racing Team. Tambe nos a kinana nos ta na Magu cu Sushi Factory. Tambe nos kier a gradici Aju Upholstery. Tambe nos tin coach Johnny Robert y coach Giordano Hoovers cu nan compania tambe a sponsor. Anto nos a yega na e bunita uniform aki presente. Actualmente nos tin 20 pa 21 mucha oficial den e den nos team. Nos tin categoria of muchanan di 2 aña te 53 aña. Well, eigenlijk mi yu tabata tin interes di cuminsa training BMX, anto na Aruba ya cu e amistad cu mi tin cu Adju, comercial di hopi aña, e mes a recomenda mi pa introduci mi yu pa cuminsa practica e deporte aki na Pedal Warriors, cu normalmente nan ta haci entrenamiento na Jaburibari. Ma wak e evolucion di mi yu, el a cuminsa, bo sa, chikito, practica experiencia, pero ya e coach David a haci un bon bon trabao riba dje. Haciendo cu el a estima asina hopi e deporte aki cu p'esey tambe mas haya gana di haci un inversion o busca manera di yuda pa nan crece como ekipo y tambe ya dor cu tin e posibilidad di duna un granito di arena pa yuda den algun of otro manera ma nos a cuminsa tuma e iniciativa aki pa sponsor e ekipo no. Pedal Warriors awor ta birando. Ba ba cogiendo forma, ta birando fuerte, no? Ento ya, nos tin cu pusha, pasobra ya nos ami, mi yu, mi yunan di tur e tatanan cu nan ta practicando cu Pedal Warrior, nan ta full, full, full on y haciendo un bon trabou tambe. Ento, well, nos ta preparando pa e carera aki. Ba wak! Nos ta preparando pa e careda cu ta bay ta tuma lugar djasabra awo na Parke Corazon na Yaburibari caminda nos nos team ta organisa-el. E ta bay hiba e nomber di. Pedal Vibes Race, kaminda ta bai tin muchanan di balance bike di 2 pa 5 aña i tambe e kategoria di BMX'er di 5 aña bai ariba. Asina ta mi ta invitá boso kordialmente pa djasabra awo na Parke Corazon. Entrada ta gratis. Wak bo botei, mi ta warda bo. Y Aruba ta anfitrion di e reunionnan di Comite Ehecutivo di Pan Am Sports, reuniendo lidernan deportivo di henter region pa dialoga riba colaboracion y desaroyo di deporte den continente Panamericano. Minister di Deporte, Gerlin Croes ta yama bon bini na Pan Am Sports. Un honor mas cu claro pa un rato pasa mi por a hiba palabra y duna bon bini oficialmente na e comision ehecutivo di locual cu ta Pan Am Sports. Cu un honor grandi Aruba ta ricibi nan pa prome bes pa nan por tin un reunion na Aruba y esaki no solamente den cuadro di colaboracionnan cu nos ke sigui desaroya a base di organisacionnan den region y internacionalmente pero crea mas oportunidadnan tambe pa nos atletanan y laga tambe mundo sa con nos ta abierto pa sigui colabora cu tur hende. Bon bini na Pan Am Sports, hopi éxito na e Comisión Ehecutivo cu tur nan trabounan durante e dianan aki pa Aruba, un honor hopi grandi di colaboracion cu Pan Am Sports, Comité Olimpico y otro stakeholdersnan un bes mas. Comité Olimpico Arubano hunto cu partnernan strategico a yama un bon bini na e Comité Ehecutivo di Pan Am Sports cu ta na Aruba pa varios reunionnan importante caminda haya oportunidad di por a comparti y intercambia ideanan y combersa riba desaroyo di deporte na Aruba. Ora cu nos a cuminsa prepara e reunionnan di e Comité Ehecutivo di Pan Am Sports nos tabata kier a haci algo diferente, algo unico pa Aruba. Y kico mas unico cu e beachnan bunita di Aruba. Dus nos tabata sa cu nos kier a haci un cena riba beach y nos a disfruta di un show di carnaval, dushi cuminda, bon ambiente, dushi musica y e tabata un anochi di intercambio entre e delegadonan di Pan Am Sports, pero tambe Comite Olimpico Arubano a invita nos stakeholders local. Nos tabata tin presente cu nos Aruba Tourism Authority, nos tabata tin Lotto pa Deporte, Minister di Deporte obviamente cu su consehero, nos tabata tin Comision Fiho di Parlamento dedica na deporte cu pa nos tambe ta un stakeholder hopi importante, nos tabata tin BDO y nos tabata tin tur e hendenan di nos ekipo di COA cu ayera a haya bishita na oficina di COA cu pa nos tambe tabata importante. Awe a tuma lugá e promé dia di reunion di Komité Ehekutivo di Pan Am Sports. Un dia largo ku a kuminsá awe mainta trempan i ku a kaba te despues di seis ora i mei, kaminda hopi hopi tema a wòrdu tratá. Klaro, Pan Am Sports ta un asosiashon kontinental ku ta parti di Movimento Olímpiko, dus nos ta wak hopi Komité Olímpiko Internashonal pa wak kiko ta e desaroyonan ku ta tumando lugá na e nivel ei, nivel mundial. Anto einan presidente Kirsty Coventry a inisiá aña pasá un proseso ku nos ta yama Fit for the Future i nan ta wak kiko ta e kambionan ku mester wòrdu hasí pa tene e organisashon ei, bo por bisa al dia, relevante i moderno pa loke ta e eksigensianan di Movimento Olímpiko. I esei ta bin bèk na nivel kontinental. Dus nos a tuma eseinan over i nos a akseptá diferente, adoptá vários di e inisiativanan di IOC Fit for the Future pa e ora ei nos hasi nan na Aruba tambe i den nos kontinente ku ta e 41 Komitenan Olímpiko Nashonal. E ta otro reunion super, super interesante. A aprobá kosnan hopi importante, por ehèmpel pa Aruba relevante ku e organisashon di Carifta, Carifta atletismo, Carifta landamento, ta bai haya mas placa for di Pan Am Sports pa yuda organisa e campeonatonan di Carifta, pero tambe a Codepa cu ta e asociacion di e confederacionnan deportivo Panamericano cu ta un total di 42 tambe, tambe ta bai haya mas placa pa organisa nan asamblea anual y pa organisa curso pa Pan Am Sports. Dus ta bai tin mas curso tecnico pa educa y prepara y capacita referees, judges cu ta hopi relevante pa e deportenan. Y den nos segmento internacional nos ta den e ultimo dianan di luna di mei y Europa ta pasando den un ola di calor extremo. Segun expertonan tin temperaturanan di dies pa diescinco grado Celsius, mas halto di lo normal. Tambe Merca a bolbe ataca Iran. Y secretario di Estado di Merca, Marco Rubio, informa cu e conversacionnan cu Iran ta continua, aunke cu nan ta pega den algun desacuerdo. Y hopi persona na Aruba ta order for di e compania di China, esta Shein. Awor un compania di Canada a lanta un caso contra Shein, acusando e compania di China di horta su diseñonan indigena. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Europa enfrenta una intensa ola de calor que rompe récords de temperatura en varios países del continente. Los expertos señalan que una poderosa cúpula de calor está atrapando el aire caliente sobre Europa occidental, provocando temperaturas entre 10 y 15 grados Celsius por encima de lo normal para esta época del año. En Francia, las autoridades meteorológicas califican el calor como sin precedentes para finales de mayo, mientras el país registró su día de mayo más caluroso de la historia. Las altas temperaturas ya han provocado al menos 7 muertes relacionadas directa o indirectamente con el calor, incluidas varias por ahogamiento durante eventos deportivos, según declaraciones de la portavoz del gobierno francés Maud Breguion a la cadena de televisión francesa TF1. Pese a los nuevos ataques estadounidenses contra sitios de lanzamiento de misiles y embarcaciones iraníes, El secretario de Estados Unidos, Marco Rubio, dijo que las conversaciones con Irán continúan aunque sigan estancadas por desacuerdos en la redacción del pacto. Por su parte, la Guardia Revolucionaria Islámica de Irán aseguró que se reserva el derecho de responder a cualquier violación de alto el fuego después de que las fuerzas estadounidenses atacaran posiciones de misiles y embarcaciones iraníes cerca del estrecho de Hormuz. Las acciones ocurrieron horas después de las reuniones en Doha entre negociadores iraníes y mediadores de Qatar coordinadas con Estados Unidos. The girl represents murdered and missing Indigenous women and girls. Indigenous Nations Apparel Clothing, or INAC, sells locally designed Indigenous themed fashion in CF Polo Park. The company has been in business for five years, but CEO Michelle Cameron says there was no time to celebrate. Customers spotted her designs being copied and sold on Shein's website. I always say that we're a company of purpose and we have a lot of meaning that goes into all of our designs. So for a company like Shein to come in and take our designs and just plunk it on their website, it was just like, it was really disgusting actually. Shein is an online retail giant that specializes in fast fashion. Cameron says more than 20 of her designs are being sold on the website without her permission. INAC says months of hard work go into their designs. They took probably four years worth of our designs because every year we come up with a new one. And that's the one they took. And they took it, not just the design, but they used our own models and our own from our own photo shoot and they just took it and put it on their site. It's like a light around around the eagle. Jackie Travers is an Ojibwe visual artist in Winnipeg, and she's no stranger to art theft. In 2024, her designs were stolen and put on Orange Shirt Day t shirts, then sold online ahead of the National Day for Truth and Reconciliation. She says there's not much artists can do to protect their work. You can't even watermark your work to protect protect it. They're just gonna take the watermark off. So you're really uh, it's a, a battle you can't win. Travers says the rise of AI has made it even easier for people to steal her designs. The constant stealing makes her conflicted about sharing her artwork. If it gets overly popular, it means it's going to get stolen, right? And then you're like, well, I don't want to post that. But then you create your work to share it. Cameron reached out to Shein. An email response came back with a link to where she could file a complaint. Now she's talking to a lawyer. If you truly want to have that product on your website, contact the artist first. A spokesperson for Shein replied to CBC in an email saying they've removed the items from the website and are launching an investigation. Mike Arsenault, CBC News, Winnipeg. Irán restableció parcialmente el acceso a Internet tras casi 90 días de apagón, pero impuso nuevas restricciones a servicios de mensajería y tiendas de aplicaciones, según el grupo NetBlocks. La decisión refleja divisiones dentro del régimen entre sectores más moderados y facciones ultraconservadoras opuestas a cualquier acercamiento con Estados Unidos. Esto se da en momentos en que medios iraníes aseguran que un borrador de acuerdo entre Washington y Teherán incluiría el levantamiento del bloqueo y la retirada de fuerzas estadounidenses de zonas cercanas a Irán. Sin embargo, la Casa Blanca negó este miércoles esa versión y la calificó como una fabricación total, según una publicación de la cuenta Rapid Response de la Casa Blanca en X. Los equipos de búsqueda reanudan este miércoles las labores para localizar a nueve personas desaparecidas tras la ruptura de un tanque químico en una planta de papel en el suroeste del estado de Washington. Al menos una persona murió y otras nueve resultaron heridas luego del colapso del depósito el martes en las instalaciones de Nippon Dinawave Packaging en Longview, Washington. Las autoridades siguen evaluando los riesgos en la zona mientras avanzan las tareas de rescate en un incidente que vuelve a poner en foco la seguridad industrial y el manejo de materiales peligrosos. La Sociedad Estadounidense contra el Cáncer actualizó sus guías de detección de cáncer colorectal e incluyó por primera vez un análisis de sangre como opción. La colonoscopía sigue siendo el método de referencia y las pruebas de heces continúan siendo las preferidas para adultos de 45 años o más con riesgo promedio. El nuevo análisis de sangre se recomienda solo para quienes rechazan o no completan esas opciones, en un esfuerzo por llegar a más pacientes y detectar más casos de forma temprana. Con las noticias internacionales les informó Natalia Valle. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier a corda bo cu falta diescinco dia pa e prome wega di Copa Mundial binti 26. Caminda oficialmente riba bo pantaya, exclusivamente na Telearuba. Team Telaruba ta kla pa transmití tur 104 wega huntu ku tur e selebrashon rònt di e Kopa Mundial te na final ku e ganador di e Kopa. Pasa un felis anochi, te mañan ku Dios ke.